A dyma ni 1b. Cwblhewch yr afaliad ar gyfer yr adwaith ymholliad sydd i weld isod. Maths syml di hwn. Felly, just gofal sydd angen. Mae'r rhan fwyaf dwi wedi farcio wedi cael yr isem yn gywir, achos mae jyst yn 92 plus dim ar y gwaelod. Mae'n hafod i rhywbeth plus 36 plus dim. So felly mae jyst yn 36 plus rhywbeth yn neud 92, neu 92 tynnu 36 yn gwneud 56. Os ydych chi'n mynd i sgwennu mor fawr â hyn. Okay. A wedyn ar y top, unwaith eto just y sums ar y top dio. So mae 235 plus 1 yn neud 236 ar y top. 137 plus rhywbeth plus 2. Mae yna 2 neutron. Right? So mae'n 139 plus rhywbeth yn gofod gwneud 236. Okay, so ydych chi'n sgwennu o lawr, yn gennych chi le fan hyn os ydych chi eisiau. 236 tynnu ffwr 139. A mae hwnna, wrth gwrs, yn gwneud 97. Just gofal, maths syml, rhaid a colli marcio hawdd fel yna. Just gwyliwch efo hein, efo cydbwys o hafaliadau, ambell waith fe gewch chi, os ydych chi'n delio efo gronynau beta, falle efo ymbolydredd, mi fydd gronyn beta yn edrych fel hyn, unau efo'r symbol beta neu bydd o symbol electron. Right? A ydych chi'n gwneud union yr un sums, ond bod chi jyst yn rhoi y minus 1. Okay? So bydd o'n plus minus, so dyna ni bydd o'n 56 plus gronyn beta plus minus 1, so mae 56 minus 1 ddys neu 55. So jyst gwyliwch hwnna. Ond fel arall, just mathematics syml ydi o. Okay? So dyna 1b.